A Billy sí se le hace agujero y yo le digo, ay, no usted. Igual en sus boxers, saber por qué. Usted todo está sacando a la luz ya. Sí, todo. Saber por qué así se le rompen rapidito. No iba así, le digo, ustedes tienen dientes en el trasero, muchas les digo. Gaby, Gladys le vino a hacer el día. No tenga dientes en el trasero. Yo solo en los pies tengo dientes por los rompí. Ay, no. Sí, porque yo me admiro de Billy, así rapidito se le rompe. Y Edri no, y es que él pasa todo el día con esos calcetines. Lo que se le hace es que de aquí es que se le hace. Ajá. Sí, me dice él, no se ande descuidando, póngase los calcetines. Oye, soy una, yo casi, así pues no me gusta andar. Calor. Y me dice, así se va trabajando. Usted no se vaya a andar desmandando. Muy bien, mi gente linda, pues acá continuamos con otro nuevo video. Pues ahorita vengo a curarle lo que es el ombliguito al bebé de Gaby. Se fue la luz, gente. Muy bien, pues ahorita le voy a curar lo que es el ombliguito al bebé. Solo que Gladys ahorita va a pausar porque no podemos mostrar mucho al bebé. Muy bien, pues ya ahorita ya está curando lo que es el ombliguito. Solo ven a la señora Tomasa porque el bebé pues no se puede mostrar. Cuando le están aseando lo que es la área del ombliguito, mamá. Sí. Lo que pasa que ahora pues está bien estricta la situación de YouTube. Que no podemos mucho enfocar a niños menores, gente. No es que porque nosotros no queramos, sino que es porque realmente está crítica la situación. Solo por necesidad, Gaby. Sí, porque realmente me pinchaban solo porque él tenía que estar fuerte. Bien, su mamá quiere que va a comprar vitaminas para andarme inyectando. Es para el bien suyo, Gaby. ¿O quiere estar usted con anemia después ahora? Entonces, como yo digo. ¿Usted no salió con anemia cuando estaba en el embarazo, Gaby? Poco. Poco. Sí, fue Poco cuando y no había perdido todavía. Señor Tita mandó para la infección y me dio los prenatales. Fue poco. Según no tengo nada de anemia. ¿Ah? No tengo anemia. No. Según dijeron, ¿verdad? Pero como quieran, no, cuando uno antes de entrar a la sala de parto le hacen exámenes. Y todos salieron limpios. Solo con la infección sí siempre salgo con un poco. Vaya, cuando yo le dije que me iban a dar salida, revisaron los exámenes que me mandaron a hacer después de haberlo tenido a él, igual limpio salieron. Es lo que tienen ahí que sí, le sacan sangre a uno con gusto. Poco a poco. Ni sintió, ¿verdad? Esto está fresco. Bueno, entonces así es como, mil disculpas ahí que le da la espalda a Gaby, pero ahí ella estaba viendo que yo pues le estaba curando lo que es el ombliguito al bebé. Y pues póngase recta, ¿no? Rectita. Pues todos los días. Como yo le digo a Gaby, aunque sea, no sé si temprano, a mediodía, en la tarde, pero de que vengo. Muy bien, mi gente, pues pues continuamos este video. Ahí disculpen que Gaby está de ladito cubriendo lo que es el bebé porque, como les digo, ¿verdad? Hoy las leyes están estrictas y pues no podemos mostrar mucho los bebés. Y pues gracias ahí, ya Gaby se quitó lo que es el amarrado de la cabeza porque hay demasiado calor. Y se fue la luz, en pleno video pues se fue la luz, ¿verdad? Y realmente allá está el ventilador, pero igual, si no hay luz, pues no se puede utilizar también. Ahí van a decir que dónde dejó sus calcetas o calcetines, porque a veces le llaman la atención a uno de los suscriptores que ellos quieren que uno use calcetas, calcetines, no caminar descalzo. Sí, yo las cargaba, pero como
dijo Gladys, uno tenía hoyo y hay mucho calor, uno a veces se aburre, porque yo los cargo desde la mañana, dígase, todo el día, me baño a mediodía, me pongo otro par, y ya en la noche yo los mantengo todo el día, la noche, todo el día de la mañana, digan ustedes. Ahorita me los quité que hay mucho calor y por la vergüenza también. Sí, es cierto. Como tenían hoyito, ¿verdad? Tiene vergüenza, dígase, queda uno muy vergonzoso. Sí, no hay pena, hombre. No hay pena. Y pues gracias a Dios, Gaby. Ya le curé el ombliguito y pues Yo le quiero agradecer al señor Daisy por esto que usted me ha mandado. Gracias, es un detallazo para mí y para mis niños. También para Gabriel, no puede hablar, pero yo le agradezco de corazón por el ventilador que le ha mandado al niño y lo que le ha mandado a mis 2 niños también. Que no me los, como dicen, hay varios, ¿verdad? No me Te los voy a dejó agarrar un ahí. vasito, Gal. Vaya, no me los dejó afuera también con esto, sino que recibió a Gabriel y recibieron los otros 2 niños con lo que es el complex. Muchas gracias, señor Daisy, por ese corazón tan noble que Dios le ha regalado. Y espero en Dios que nunca cambie ese corazón que tiene, realmente es grande, porque no cualquiera le regala algo a uno así. Usted ayer en videollamada vio al niño así, usted se preocupó, dijo, yo voy a mandar, y mire, Dios se lo va a recompensar mucho, porque yo no puedo más que cuidar a su hijado como usted me ha regañado, dijo, es una regañada leve que me dio. una llamadita de Ese atención. día que me iba a ir para el centro de salud, me llamó la atención, pero como yo no soy de que me enojo, me llaman la atención, sino que lo hacen por mi bien, yo los acepto. Aunque a veces hay varios que dicen, ay, ¿por qué me regañan si no? Yo no soy así. A mí me dan un llamado de atención, yo lo recibo, porque a veces las personas lo hacen por el bien de uno. Como le digo, hay muchos nos enojamos, pero yo no soy así. A mí si me regañan, hago caso de eso. Si me, más que todo me conviene hacer caso. Gracias, mi amor. Sí, porque hay varios porque le llaman la atención a uno de algo que no es, ¿verdad? Ya cuando es para la salud de uno tiene que aceptar. ¿Qué me dijo ella? Que espérame. Sí, así tiene que Así ser. me No dijo. se quiere usted misma. Así ¿Va? me dijo. Eso es no quererse uno mismo. Uno Ustedes pues... oyeron cuando yo estuve hablando Y viera con que ella. eso dice Gladys. Si yo no me preocupo, dice, a la verdad es así, que uno muere y pues el hombre ya en 2 meses ya tiene otra mujer y uno hay que quererse uno mismo. Mire, así como Gladys, pues, ella dice, ja, si no me quiero yo, ¿quién me puede querer? Como le digo, ustedes dieron cuenta que ella me llamó la atención, ¿verdad? Porque como tenía los pies y que se me estaba hinchando la cara, ella me dijo que no era normal, que qué es lo que pensaba. Uno ahí es. ¿Para qué me iban a llevar al hospital? ¿Para Que yo, qué? ¿para qué? Para sacarme al bebé, dice usted. Es que Gaby es bien chiste. Y ni modo que para qué. ¿Para qué me iban a llevar al hospital? O sea que para qué yo me iba para allá, decía yo de necia, quería estar en mi casa. Ay, Dios mío, hubiera fracasado el bebé. Y mire, Ahí está. y yo ahí apapachándola ahí. Ay. Y porque se quedaban tristes ustedes. Iba triste yo, ay, no decía yo, pensando. Pero ya después de tanto pensar no era bueno. Cuando yo iba en ambulancia vi que iban bajo los aguaceros, Dios, decía yo. La gente se van a morir. Usted nos vio, ¿verdad? Sí. Usted iba para allá. Y ahí iba, cuando ustedes iban a montarse, vi al niño que lo cargaban cubrido con una bolsa. Sí, una bolsa, vea que ¿Con qué necesidad, verdad? Que ustedes no son un familiar mío, pero mire, ahí andaban atrás de mí, digo que Sí, Gaby. fueron los aguaceros. Yo les agradezco mucho, tanto a ustedes dos como a, se me olvida el nombre de ella, Yuri. de Yuri. Es que el nombre de ella no se me queda. De veras que hasta Yuri. Hoy sí, Les Yuri. agradezco por eso que hicieron. No cualquiera, como digo, lo hace, ¿verdad? Yo le agradecí a ella allá también, a Yuri. Le dije, gracias, hija, le dije yo en el video. Que ella nos echó la mano, pues, de... Y ahí estuvo hasta que dijeron que me iban a llevar. Se vinieron ustedes bajo la lluvia y me llevaron. Dios con cada uno en su camino. Sí, usted.
Y porque para allá dice usted que estas ramas habían. Habían Y para ramas. acá también, por aquí, por la vuelta de Barranquilla. Y todavía en ambulancia iban corriendo porque decían que como según se me había pasado la semana, según no va. Se le había pasado el tiempo. Según. Yo según va porque yo decía que cómo era Pero posible dilatación no tenía Gaby. ese- Ay, eso no. según. ¿Y qué decían los bomberos? Pues sí que según va, y yo iba directo solo para cesárea. Porque decían que ya se había pasado la semana y la criatura ya Estaba fracasando. estaba fracasando, decían, ¿verdad? Pero Gaby necia porque decía, está bien porque se mueve, está bien porque Ja, se movía tal O vez. sea que ella esperaba que no se le moviera para salir. Ya, ¿para qué? Yo decía que se movía porque en una el doctor me revisó, dijo, el latido del corazón del niño se oyen bien. Uno se tranquiliza en oír eso, ¿verdad? En una. Y todavía usted dice en el video, me voy o no. quiero ir. No me quiero ir, le dice a su marido. Me voy. Yo no me ¿Me voy o no? Le dice. Váyase, le dije yo. ¿Se acuerda cuando yo le di ánimo? Y así me dice él, ¿y qué espera para irse? Me dice. Le digo yo, ¿y quiere que me vaya sola? ¿Qué voy a ir a hacer yo allá? Me dijo. Y cierto, porque le pregunté. Ahí no lo dejan entrar a uno me porque dijo el doctor, para irme yo con usted me hubiera ido, pero para quedarme afuera. me dijo el doctor, ¿y para qué te lo vas a llevar? Ni que él te vaya a ayudar. Me dice. Y llegué ahí al hospital, entré. Me dijo la doctora, le dijo la doctora a los enfermeros, prepárenla. Para cesárea va, dijeron así. Pero como yo soy necia, y sigo siendo necia, y le dije que yo no la quería. Yo quería normal, porque yo sentía pues que no era, no era delicado como yo iba, porque según verdad. O sea que usted se negó a la cesárea. Y a mí ya me iban a preparar para todo. Pero como yo dije, yo no quiero cesárea. Pues me dijo la doctora, solo te doy tiempo para la madrugada. Si no te arrecian los dolores, que te agarren. Si no, yo te meto a cesárea. Bueno, le dije. Y le dije yo, todavía en menos de 3 horas todavía me tienen en la sala de parto, le dije yo. Y bendito sea Dios, Dios todo lo concedió porque me ingresaron como a las 10:30 o 12 de la noche para que me arreciaran y a la 1:41 ya estaban haciendo a Gabriel. Qué bueno.